Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Yu si pe un de, yu na VCB. Atru Media, ATM TV e bari odi. Èn un de tapu a strati. Èn dan un e taki nanga den brada, nanga den sisa san e psa ini a kondre. Èn un miti nanga wan brada dya. Dan un o yere a brada. Baita, fa fu yu? Na eerste leisi fu yu tapu Atru Media, ATM TV. Dan yu e bari den volgers fasi. A media wan odi. Mi e bari ala kijkers wan odi, ala volgers wan odi. Ala Sranan brada, zowel na buitenland. E grontapu mi e bari alamala, zowel den NDP'ers mi ook tu. Mi e seni a big up gi den alamala, mi e bari den wan bun bigi odi. Ya. Oké, grantangi Baita, dati yu gi mi a okasi fu taki nanga yu. Ma fa yu kon na a nen Baita? No, sensi mi de pikin boi. A dati mi ben wan pikin brada sa tongo fasi. Tapu a man mus taki boyke, dan mi e taki Baita. Den seni wan nen tan Baita, Baita, Baita. Èn a nen e tan go doro. Oh, dus yu pikin brada ben e kari yu so? Yes. A ben de, a nen ben de boyke, ma a man tongo fasi. Aha. A man Baita. Oké. Dati na a tori, dati na a nen fu Baita. Ya. Oké. Wan bom lusu, want un yere taki a stroom hei kba gi unu ini a kondre fu Pai. Dan un e yere baka taki a stroom o verhoog baka, want watra no de na Brokopondo, na a meer. Fa yu feni a tori dati taki a stroom o opo baka? Winsi watra ben de, a stroom bo opo. Dati na a kwal fu den man, a regering disi kba. Na a kwal fu Leo Brunswijk. Winsi watra ben de, a stroom bo opo. Dati na wan sani fu den man kba. Èn den man no e melde yu taki yere taki stroom bo opo. Na kon den ben opo den prijs, na den ben opo den stroomtarief. Want a stroom opo so ben langa kba, a no opo, a opo, efu a opo baka, dan a opo wan tweede termijn baka. Want lasi a ben opo baka toch. Dan now a opo baka. Dus na so a regering disi de kba eenmaal. Den man na asem, den man na opo, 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 den man de neks, den saka na so opo, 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 opo. Terwijl a vorige, a regering san ben de, yu no ben abi den probleem disi. Yu sabi toch, taki sani opo, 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 opo. Ma toch, sma de san e si taki den sani opo, ma toch no wan sma no e taki noti. Ala sma e sidon rustig. Yu sabi toch. Ma di a regering san ben de, ben kon nanga wan pikin sani, kande opo wan pikin tyow of san, dan a heri kondre e si. Ala man, dan a regering san de, ala man ben dyompo kon na strati. VHP ben kon na strati. Santokhi ben kon, ala man ben kon na strati kon tegen a regering. Dus, ya, a sani no kba opo ete. A verkiezing e doro. Ala sani no kba, ala sani no stijgen go na loktu. Na now, ala sani no kba opo ete. Prijs e go na loktu nomo, ala sani no opo. It's just the beginning. Ya man, den man o libi a paiman, den man o libi ala probleem di a regering san o kon na de macht. Dati na den man kwal now de. Ala sani san den man e du now de, na gi a regering san o kon na de macht. Na meki den man e du ala sani san den man du fu boycott a regering san o kon, fu libi den bigi paiman gi a regering. Want den man no pai no wan paiman yere, na zomaar. Ala moni san den man e kisi now, den man aksi now pe a moni de. Pe a moni de now san den man e kisi. Neks den man no e du nanga moni, den man e pina a volk. Èn a volk e si taki den man e pina a volk. Dan toch ya so sma o kosi, e kosi te yu kon taki. Te yu opo den sma ai taki den wani rei. Dan toch ya, te yu a wan tu taki sma sa o dyompo kosi taki ya, soromala mi e taki of so, ma luku no, luku te den go pai a stroom. Luku omeni klagen den klagen. Watra. Luku omeni klagen den klagen. Skorobusi opo baka. Luku, ma den sma sidon, den sma sidon, disi na a systeem fu a regering disi so kba. Fu hebi gi a regering san o kon. Den man na soso teki, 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 teki. Gi a friends and family. Soso teki, teki. Dus yu wani taigi mi taki a reden san den man gi taki, omdat watra no de ini a meer. Na daarom meki a stroom o opo. Lawlaw sani dape, watra no de ini a meer. Watra ben de toch a stroom ben opo. Watra ben de toch a stroom ben opo. Na suma den man e hori voor de gek. Watra no de ini a meer, a stroom o opo. Mi e begi den man yere. Mi e begi den man nanga taki dati. Den man denki a volk nomo, a volk e tan don nomo. A volk o tan arki san den man e taki. Watra opo, so watra no de, stroomtarief o opo. Winsi watra ben de, a stroomtarief bo opo. Na zomaar. Na du no du. Na so rommel den man e taki. Ya, ma san un yere na forse verhogingen, so leisi 100% verhoging srefi. Ma a bun toch. Ma dan mi o taki a bun toch. Want a regering san ben de no ben bun toch. Dan a bun toch. Dan dati den man wani toch. A volk no, eigenlijk mi mus taki a den man no mus klagen. Eigenlijk, un gi den man 5 yari, un meki den man go sidon doro, un gi den man doro. Un gi ABOP, efu no wan fa yu e pei, dan un gi ABOP a makti. Dan un luku omeni mal san o psa ini a kondre disi. Un luku san o psa ini a kondre disi nanga pipel, nanga Sranan pipel. Ya toch. Ya, want efu un luku, ondanks a volk e klagen, un si na Nickerie bigi vergadering, un dape drukte, a president taki en wini, maar en mus kisi 28 zetel fu en kan du moro. A man wani 28 zetel fu gudu en friends en family. Sabi toch, want a moni san a man teki kba, a man gudu kba. Dan san a man o teki baka? Den man no man los op, neks den man disi no man du. Den man disi no abi a capaciteit fu drai wan kondre. No wan fu den tu man. No wan fu den tu man sa du a regering san so nownow de. Den man no abi a capaciteit fu drai Sranan. Den man no man go drai Sranan. Den man na teki, den man e kon teki gudu densrefi. Gudu den mati, den famiri, kon tapu level, na den man disi. Efu den man disi lobi a volk, efu den man disi ben lobi a volk, den man disi bo meki moiti sondee a volk, nanga a moni san den man e kisi, nanga den lening san den man du, den man bo du gi a volk. Te mi si den man du gi a volk ini a 5 yari. Ma toch a volk go dape masal. A volk go. Pakete e prati, a volk o go de, because NDP, toch taki NDP e prati pakete. Ma luku, pakete e prati, den e go. A no ala sma e go, son sma e go kon, kari sma o go fu go teki a pakete. Yu sabi. Ma den man disi no o kon, yu kan lusu den man wani, den man disi no o kon a den man. Den man disi no o go kon. A volk e go du en sani, efu a volk e go a den man. Na zomaar a volk e go, a volk ai opo kba, yu mus luku suma e go. Yu mus luku suma e go, na den VHP sa stem gi a man. Na den VHP sa stem gi a man, den sma dati o go. Tra, ma tra, mi no denki tra sma o go. Ma den sma e firi a kwinsi. A Sranan man, winsi den man e firi a kwinsi. Den man no e taki neks. Den man e wakti 25 mei. Dati a volk e wakti. Dan fu kon rigeri a strati, san yu o kon rigeri a strati? Nee, wakti rustig 25 mei. Dan wi e poti den man kon na oso rustig. Yu sabi toch, dati wi e wakti. Oké, wi e wakti 25 mei. Maar wi e si taki nownow den VHP, a kampu VHP, na tranga den man de tapu NDP. Den man e hori NDP ini wan yokro, taki na fufuruman de dape, na fufuruman de dape. Altijd den man hori NDP ini wan yokro. Èn a no den man wawan. NPS ben du en. NPS ben du en. ABOP ben du en. Ala den man du en. Den man san mi si den no go teki poti NDP ini wan yokro na BEP, HVB, PALU. Ma de rest, altijd den man bondru fight NDP. Èn te nanga now baka na srefi sani e go nanga langa. Den man o bondru nomo fight NDP. Maar den man, wan sani den man mus si, den man lei taki NDP e moro gro, want na den man srefi o meki NDP gro baka. Omdati a san Sranan man beloof ini a kondre, Sranan man bo du ini a kondre, den man no du en. Èn a volk e si bunbun san e psa, taki den man disi na openlijk, den man disi e teki a moni. Yu sabi toch, den man ben taki NDP ben teki, den man lei gi NDP. Ma NDP kan bewijs. Kan bewijs san NDP du. Meki den man disi bewijs gi mi, sori mi san den man du ini Sranan. Hè? Wan skoro opo na Mungo. NDP ben de bezig nanga dati. Oké, NDP kon lasi. A regering, san fa a regering go doro, a Bruins taki na en du en. Dus dan Bruins go du en doro, a du en namens NDP, want NDP ben go kba nanga heri, baba heri optie dati. Dus dan, kande enige sani san mi kan taki Bruins du na sani dati wawan. Ma neks, mi luku san den man e du nownow de. Den man e go ini den tapusei presi, go poti, kande yu kan yepi mi nanga sani, a sortu stroom sani. Oh, en den zonnepanelen. Luku oten den man e go beloof den sma, den luku oten den zonnepanelen e go. Den man e beloof den sma fu gi nownow verkiezing syatu. We, efu den sma kisi en fosi verkiezing, mi e bai wan lot. Ma den panelen, na NDP ben bigin poti den panelen. Ya, ala den plan dati. Onder Akiemboto. Ala den man, ala den plan, ala den sani dati, a plan ben dati ben de NDP kba. Ya. Ma now den man o furu en go doro. Ma den man no o furu en go doro, want den ben kan furu en sumee langa. Ma omdat 2 mun of 3 mun libi ete, den man o bigin beloof den sma leki den man o furu en. Yu kan poti man na faya taki a verkiezing e kon, den zonnepanelen no go ete. Ya man, den sma e bigin bari den sma fu tapusei, un no meki den man kon kori un nanga den sani dati. Te NDP kon, NDP o du den sani dati go doro nanga langa. O seti den sani kon baka. Ala den sani dati a man NDP o du. Oké, mi frusteri, want Adin, eindelijk Adin, a hebi kmopo tapu Adin. Dape kba yu ben si taki na wan politiek sani den man de bezig. Luku, Gado de a loktu, Gado srefi si taki na onschuldig. Na door politiek den man bo weri a man ede. Omdati Chan sabi taki a man abi wan tranga tegenstander. A man sabi taki den anga sani toki èn den heri bun fu Hindustani. Mi no lei gi yu, den man lobi Adin. Yu sabi tok. A no ala man lobi, yu kan den Hindustani go fu Chan. Den man no wani Chan moro leki pres. Efu yu abi pisi, den man no wani a man moro leki pres. Efu na wan tra sma a man o poti a verkiezing. Beti mi, efu a man go baka leki pres, mi o sori taki den man disi no e wini a verkiezing. VHP no e wini a verkiezing. Want a no ala sma VHP de eens nanga a man taki a man e go fu pres. Omdat san a man e du, a man lei. Ini eigi VHP si taki a man lei. A man no e wroko, a man no e du neks gi a kondre. Noti a man no man du gi a kondre. Èn a man no man du en, winsi den man taki a man kon baka. Na furu den man furu fu kon baka. Na moro a volk o fuck up, na moro a kondre o go ini wan olo. Ekte dipi olo tu. Oké, yu taki a man e lei. A voorzitter fu NDP taki na 2,3 miljard schuld Bouta ben libi na baka gi a regering san kon. Ma a president taki ini na Nickerie, na a vergadering fu Nickerie, taki a sani na 4 miljard. Suma e lei? Yu e si taki Tyari e lei toch. Efu a vrouw voorzitter taki a libi 3 miljard, NDP libi 3, Bouta libi 3 miljard zoveel na baka. 2,3. 2,3 miljard. Dan a man soko taki 4 miljard. Oké, a man pai en. Dan efu yu kon na makti, dan yu pai en toch. Want yu puru NDP toch, yu kon nanga sma strati kon puru NDP. Dan yu mus pai en. Èn mi hopu taki a man pai en. Mi hopu taki a man pai en. Ma a man taki taki a man pai en, a man los, a man taki a man los a probleem op, a pai en. Dati un wani sabi toch. Nee, a man no pai toch, a man herschik en toch. Neks den man disi, neks den man no du. A moni e kon, meki san moni toch, neks den man disi no du. Zomaar. Zomaar den man o libi a paiman go doro gi a tra regering. Neks den man, sensi den man disi kon sidon, wan paiman disi den man no los op. Neks den man disi no du, un no hori unsrefi voor de gek, hè. Un no hori unsrefi voor de gek. Den man disi no man kisi a volk moro, den man hori a volk voor de gek. Neks den man no du, ala man srefi si san a man e du nanga moni toch. Na bijna fo of feifi presi a man fu e bow a Guyana. Yu sabi toch, neks den man disi no man du, noti den man no man du nanga moni san a man teki, den man e nyan a moni. Eigen gebruik, den man e gudu densrefi. Den man no, neks den man no e du ini a kondre. No wan pasi den man no e meki. Neks den man no e du. Den man no e puru den doti, den sma a den bepaalde, kon taki en so, wi o taki en ini a ghetto. Neks den man no e du, want den man no kan nanga wan sani, omdat den man kan makti, den man o taki ghetto, ghetto taki no mus taki moro. Nee, a e tan go ghetto. A e tan go ghetto. No, a man no man tyari a verandering fu a sani moro. Want yu taki en pasi tori, alen e kon nownow, ma efu yu si den pasi, yongu. Go a pont. Go a pont. Lasi stok, Pakito srefi e film toch. Go a bepaalde ghetto buurt. Sabi toch, mi no kon taki achtergestelde buurt of mi wani taki a sani. Un sabi leki ghetto. Wi sma taki ghetto, ma un sabi leki ghetto. Want ala man furu propaganda ondro ghetto nen. Sabi toch, dan now verkiezing libi, den man wani kon kenki nen, den man no man kon kenki nen. A zomaar, want ala sma, a lepti boi san tnapu, ala man, den man gwe, den man sabi taki wan ghetto den man de. Yu sabi toch? Dus, neks den man, meki den man go krin den presi dape, meki den man go seni Poclain, go du, go krin ala den gotro, krin ala sani. Dati srefi den man no abi ten. Dati srefi den man no abi ten. Dati san un de bezig. Den man mus kon baka kon du san. Kon du san den man mus kon du. Den man so kon buru a heri kondre moro, den man so meki a kondre akte go ini wan ek. Mi no sabi, mi no man taki yere, ma den man disi, efu a volk poti den man disi baka toch, ai, dan a volk lobi a kwinsi. A lobi a kwinsi fu den man. Oké, den man taki prati de ini NDP, want na wi e si taki VHP e gebruik en tapu social media, taki a de no wani tron president, eenheid no de ini NDP. Ma mi si taki yu na wan man, yu de krosbei, want mi si yu e de a strati nanga den man. Mi de, yu na tru. Mi de langa ini NDP, a no now mi de NDP. Mi de bun yari, yari, yari mi de NDP. Èn mi no, mi dyompo wan tra partij. Altijd na NDP mi de. VHP ook tu a prati tu toch. Ma omdat a no e kon na doro. Den sma no wani tyari leki VHP, leki president toch ini VHP toch. Den man no wani tyari leki VHP, leki president ini VHP tu. Den man no wani a man tu. Den sma wani taki dape na zomaar, den man o sticht onheil. Mi sabi taki a eenheid de ini VHP, ini NDP. Sabi toch, ala partij abi en kese kese. Wan pikin sani kan, wan misverstand kan de, ma den man e poti en recht. Èn dati den man e howpu nownow de, taki ala fasi den man e winsi, den man e kwinsi of san den man e du, fu den man e poti a meeste sani kon ini media fu NDP. Ma na so zomaar, a volk abi den man doro kba taki na so rommel. Den man si taki now de kba, a fasi fa NDP tapu a veld, èn a fasi fa NDP e kon, a volk o gi NDP a mandaat. O gi NDP na a mandaat. Nanga heri lasi fu a voorzitter fu unu, papa Bouta. Yu o si taki ala sma, 100% ala sma san ben de na beri go beri a man, ben kon na strati, ala sma o stem poti NDP. Èn den man sabi NDP o kon. Èn mi o taki toch, meki den sma gi NDP 28 zetel. NDP mus kisi 28 zetel. Èn a president san o komopo dape, a no trobi suma nen, efu na wan frow, efu na wan manengre. Ma mi sabi taki den man o kleur en, den man o seti en. Dus a campagne, dus a campagne fu VHP fu taki den no wani delen in NDP, no wani a den leki president, den wani Jenny leki president, a sani dati no wroko tapu a volk. A volk e bepaal suma den wani. Te a leisi kon doro, dan den man si suma den sma sa e go president, dan a volk e bepaal. Den VHP no man bepaal. VHP mus bepaal gi en partij. Ya? Den man no kon bemui ini NDP sani. Te a volk si a lijst, dan a volk mag stem. 100%, mi brada. 100%, yere kba tok. So mi e taki NDP na mama bobi. Yu sabi tok. Te a lijst kon, dan den man o si suma de tapu a lijst, suma o toon president. Den man no bemui, meki den man bigin luku ini den oso suma o toon president dape. Want den man no lobi tyari srefsrefi. Den man no lobi tyari, ini VHP, den man no lobi tyari srefsrefi. 100%. Den meti gaman. Ekte meti gaman ini VHP. Ma den man no abi a bal fu sori a man taki yongu man, yu no bun yere. Yu sabi tok, yu no bun srefsrefi. Kon poti wan tra sma leki president tapu a lijst leki kandidaat. Yu si a fasi fa yu e taki, a gersi yu de overtuigd tak' NDP e wini a verkiezing san e kon. 100% NDP e wini a verkiezing. Omdat NDP no du niks slecht. Den man no du slecht. Den man lei gi NDP. Den man creëer a meeste sani poti kon gi NDP, meki si NDP lasi a verkiezing. Yu sabi tok? Want yu fa yu de ya ook tu, yu na, yu interview mi, yu si san NDP du. Bewijs de san NDP du. Echte bewijs tu, a no zomaar. Yu sabi tok? Den man taki NDP nyan moni. Ala partij e nyan moni. Ma den man san e nyan a moni, ma den man no e du niks. Niks, èn den man e nyan a moni bigi borsu. A volk e si bunbun nanga krin, a e taki den man san e teki a moni. Fo yari, pe ala moni de, pe a moni de? Mi no e si den man no e bari pe a moni, mi no e si a volk e bari now pe a moni de. Pe Curtis of Wijks de? Mi no e si a man e bari pe a moni de now. A moni de, na so san den man o kon taki gi NDP. Taki NDP nyan moni. NDP, ala partij e nyan moni, den man san e nyan moni, den man san hogri moro NDP. Den man san moro wreed san sidon dya. Den man na piri borsu. Den man e sori a volk taki wi o puru en gi unu. Leki san a minister OWB taki tok. Taki wi o strafu a volk. Yu sabi tok, suma na yu kon taki yu o strafu a volk? We, a volk o strafu yu 25 mei. Want den sma e si. Den sma no abi fu kon na strati yere. Unu a no activist, activist no de moro. Want ala activist dyompo go ini partij. Dyompo go ini wan partij now. Want den man no feni drai ini activist sani, den man. Den man dyompo go ini partij now go suku den geluk. Yu sabi tok. Wi o luku 25 mei san a volk o du nanga den man. Èn mi e taki taki NDP e kon aan de macht. Èn tranga tu NDP o kon aan de macht. Èn mi e si wan samenwerking, mi e bigin taki en now. Efu a mus de so wan samenwerking mus du, mi no o lei gi yu yere, mi e taki en krin. Mi e si NDP, NPS, BEP, HVB. Na den man mi e si. De rest, oppositie, den man go. ABOP srefi tu, want ABOP no man du neks gi a kondre. ABOP no man du noti. Efu ABOP kon na de macht, mi seti a kondre, a kondre seti tron wan chaos. Chaos a kondre seti tron. Efu Santokhi kon ook tu, na moro weri den baka. Dus liever a volk drai. Mi e bari den wan san o go stem, den first voters. Un opo un ai yere. Mi e bari un, mi e wenki un baka, un opo unu ai. Street media e bari unu. Baita e bari unu, un opo un ai. Un no go stem verkeerd. Un no meki den man kori unu, taki den man o du so gi unu, den man o du so gi unu yere. Un si, un no ben mag stem ete, un si san papa Bouta du ini a kondre. Na lei den man lei gi papa Bouta, puru den man na makti. Nanga wan lo lei, en stantie yere taki ya, moni ben de ini staatskas. Chan srefi taki taki moni ben de ini staatskas. Ma di yu ben puru propaganda, yu ben feni taki moni no de. A pop fu san ben bari, a boto e sungu, boto e senki en. We, a no man puru a disi srefsrefi na tokotoko. Pe a disi fasi, a no man puru en. Mi e seni a big up gi Belfort. Èn mi na Belfort, mi no o lei gi yere, papa Beli yere, kon mi e seni a big up gi. Yu sabi tok. Efu mi na yu, a partij pe mi si yu kan go yere, mi no o lei gi yere, bro, mi e sluit yu na NDP. Ya man, dape yu sani kan kon uit, omdat NDP na wan lobi partij, na wan sociaal partij, na wan partij san tyari altijd bromki dyari kon ini Sranan, no wan tra partij no du en. A no wan etnisch partij dape. No, yu mus luku ala volk, yu mus luku suma de ini NDP. Na ala bevolkingsgroepen. Yu mus luku te den man e go na strati. Na ala bevolkingsgroepen. Den man no o go pai wan man taki kon hori 1000 dya, kon waka mee. Of teki wan fini parki kon waka mee. Ala sma san yu e si e kon ini NDP nanga lobi. NDP na moni fu pai sma. NDP no de na makti, ala sma e kon nanga den heri ati, omdat den sma si taki, ei, a kondre fuck up ba helemaal. Dus ala den Den propagandisten san yu e si tapu strati na. Nanga lobi. Èn NDP ten na ten nanga lobi. Yu sabi tok, den man de enke den man schakel papa Bouta uit. Dan NDP o broko. NDP kon moro bigi. Na den sma e aksi fu kon NDP kon wroko. Den sma wani kon tapu a strati kon wroko nanga NDP. NDP no e kari sma taki kon luku no tu kba, dan yu o kisi 1000. A o gi yu wan fu yu weri a bosoroko, dan yu o kisi wan fu yu barki. Never. Den sma srefi e kon nanga lobi nanga den heri ati. A den sma taki NDP na wan lobi. A paars na wan lobi paars. Pe te yu si a paars yu e breiti. Yu e firi taki yu no dya yu mus de. Sabi tok. Dus mensen, 25, un poti en gi NDP. Mama, mi e seni yu big up gi yu mama dape ook tu. Dya tu mama, mi e seni a big up gi yu, mi e seni a big up gi heri NDP structuur. Mensen, un srefi e yere tok fa den man o banku unu taki dan disi Brion dini NDP. Mi sabi taki Brion dini NDP. Mi sabi taki NDP na wan kofu. Yu sabi tok. Den man wani seni wan scenario kon stichten wan onheil tussen Adhin nanga mevrouw Jenny Simons, a voorzitter. We na mi voorzitter. Adhin na mi ex-vicepresident. Yu sabi tok. Zodra yu fal den man, mi o fal den man baka tu. Dus un libi den man rustig, meki den man du den wroko. Want den trawan ini den tra partij no bun, no wan fu den no bun. Want efu den man ben bun, den man ben meki muiti nomo nomo fu du wan verandering ini a kondre. Tyari wan verandering kon. Dati now den man wani panya. A winsi now winsi stem gi ABOP, taki Chan Tyoki yu stem. Bro, yu si taki en kba. Taki a e wroko nanga ABOP, nanga Chan. A e wroko nanga VHP baka. Dus NDP no lostu den man dati. NDP no lostu den man. Èn den man na fu poti den taki, ei, den man o wroko nanga NDP, o wroko nanga den man. Never. Te a verkiezing, te den zetel hali kba, dan wi e luku nanga suma NDP e wroko. Un kan taki den man no e wroko, ma ya, a structuur, den voorzitter kan taki oké, no span. Wi e wroko nanga NDP efu wi e wroko nanga VHP. Dati na den man sabi. Ma a strati taki, a strati e waka, a strati no wani si den man dati. NDP moksi nanga den man dati. Never. No, wi e hori en stil, NDP. NDP wan de, NDP wan knapu, NDP wi e wini a verkiezing. NDP no e bondru nanga man fu fight den tra man. Èn na bondru, a moro bondru san mi e kon fu fight NDP, na moro blesi den mi e gi NDP, dan meki NDP e kon moro bigi. Ya man. Mi e seni a big up gi street media, dape Stootgroep. Ala sma fu NDP, un teki big up. Beb ook tu. Maar wan sani, Beb. A boi san un ben abi dape, un taki un puru a man ini a partij, a de Milano. Yu sabi tok, un blink un puru a man ini a partij, want a man srefi sabi san a e taki. Na so rommel a man e taki ook tu. Ma mi si a man tapu, a man gwe na ABOP tok. A man o gwe na ABOP tok, a man, yu si, dati mi e taigi den. A man ben de tapu a podium na ABOP. A man ben de a BEP tok. Yu si, a man ben de a BEP, yu si, a man e dyompo, dyompo. A man meki bekend taki en kmopo na BEP. Den man kmopo. Suma no wani 100 dala? Den man abi 100 dala fanowdu tok. Suma no wani pikin moni, siksi pikin moni. Yu sabi taki, yu sabi, ABOP te yu weri wan bosroko kba, yu e kisi wan feifi barki tok. Yu sabi tok, yu e kisi wan feifi barki te yu go, so yu weri wan bosroko ABOP, yu abi wan loto, yu go waka miti nanga den man, yu abi wan loto. Yu sabi tok. SRD. SRD. Yu sabi tok. Want ABOP no kon na, ABOP no denki taki a o go drai kondre. No, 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 no. Den man o de na wan sei. Winsi fa den man e bank, den man e fight NDP. Èn den man altijd tan fight NDP. Ma den man e meki NDP gro. Luku, 2025, 26 mei. NDP hali zetel, luku telefoon, suma o lon bel NDP fu wroko. Want den man wani go fu a gas en oil tok. Want na den man ben feni a gas en oil. Dri man wani kon na makti fu gas en oil. A den man ben feni en. Hè? Wi e luku 25. Oké. Èn so, un de a yere, un gi NDP en. Èn NDP e wroko a heri kondre. Te NDP kon, ala pe propaganda e meki, street media de. Yu sabi tok? Èn un kan tan volg street media, un kan volg a propaganda fu NDP. Mensen, un poti en 100%. Ala sani san den man tapu. Ala skoro sani san den man tapu, de studenten, schoolstudenten, kan o tapu en. Komponent san den man tapu en, NDP o opo ala sani baka. Den sma no o pai moro fu skoro. Èn dati den sabi taki NDP na wan sociale partij. Dati NDP de. NDP no meki a volk e dede. Dan den man no go leni moni. Want den musu, ma den man sa e kisi moni, ontwikkelingshulp. Ma neks den man no e du. Dus mi e taki, a kenki o kon ini NDP. Èn a kenki de ini NDP kba. A volk no breni moro taki o kon kisi a volk no taki dyugudyugu de ini NDP. Obo, den man wani splits Adhin, Jenny Simons, na zomaar. Na wan kofu, na wan partij, san Bouta libi a baka, na nanga dati den man e wroko. Dus NDP structuur, teki un big up, den man fu Misri Media teki big up. Karwa Bouta, 100%. Ghetto mama, orsi ghetto mama. Den man fu a nen fu a frow dati. Na ghetto mama, na frow e wroko tapu a veld. Un no e go waka, NDP no e go waka wandelmars. Un no e waka wandelmars, wi e go tapu junta. Wi e go huis aan huis, den sma e bring NDP e kon, den sma e kari unu. Zet een vlag hier. Wi so ABOP wan de, toch den sma wani NDP wan. Omdat den sma e si wan samenwerking nanga NDP, nanga ABOP. Ma ABOP e val NDP aan zomaar. A no ala man fu ABOP, hè. A no ala man fu ABOP, ma yu abi wantu man san de a mindri. Yu sabi toch, den man dati e suku a dyugudyugu nanga NDP altijd. A den man dati e pori en gi ABOP. Èn den man o pori en gi ABOP. Teki yu e luku 2025. Suma o abi a lead? 100. Oké, dan mi e taki grantangi fu a okasi. Èn dan so un ben taki nanga Baita, dyaso na VCB. Wi e taki ala den nieuwe subscribers nanga den owru subscribers, wi e taki grantangi. Den nieuwe subscribers, wi e taki welkom. Èn te wan tra leisi baka. Ciao.